Ɛeslama-nwen ay at tmurt n Leqbayel. Ass-agi nebda ccher ajdid, ccher n furar. Mazal-aɣ cwiṭ ad naf iman-nneɣ di lweqt ay tettsemmim timɣarin, lweqt mi ara ineqlab lḥal, lehwa, abeḥri d rrɛud. D kunwi kan i yessnen acu ɣef tettsemmim lḥal-agi d temɣarin, imken alaxaṭer iweɛren timɣarin, wi yeẓran. Lxatima, ulac yiwen deg-neɣ ittrajun s lefraḥ lweqt n twusser-nneɣ. Awfan nezmer ad neqqim dima d ilemẓiyen. Lameɛna rju taswiɛt. Ccher-agi ad teslem cchada n yiwen umɣar ibɣan ad ken-isefhem lbeɛḍna. Ibɣa ad ken-isefhem amek tzemrem ad tmeẓẓiyem i dayem. Si zik baba iḥemmel Leqbayel. Aṭas n tikli i yedda f uḍar deg idurar-nwen. Ddunit-is ur teshil ara, lameɛna yufa deg-s ayen i yesserwayen wul, yufa lefraḥ deg wayen irkul ixeddem. Ulac ayen i iḥemmel akteṛ lqut Leqbayel, seksu d tesqiyya taqerḥant, lmaqruṭ, lesfenǧ, ayen ssewwayent tilawin Leqbayel. Ma d tura meskin baba, akken d lɛada n yimɣaren, ur ittreyyiḥ ara ayen i itett, kulci d amessas fell-as. Lameɛna ulamma icab, ttergigin leɛḍam-is, ur iferreẓ ara am zik, ur isfuḥ ara am zik, medden uhmen mi ara sen-yini acḥal deg leɛmer-is. Alaxaṭer ṣṣura-s d tin n urgaz yesɛan ala 60 n sna deg leɛmer-is. Imken lǧawab ittwaf di lḥala n wul-is, alaxaṭer ayen ilan deg wul n bunadem isban f ṣṣura-s, yak? Win yesɛan lehna d lefraḥ deg wul-is, ad iban f ṣṣura-s. Iyaw tura ad nebdu taḥkayt, ad awen-ḥkuɣ ayen i d-iḥka baba. Ayen i t-iran d ilemẓi i dayem, iḍra-yas mi yesɛa 17 n sna deg leɛmer-is. Baba-s d ccix likul, yemma-s d taseɛdit irebban arraw-is si lxuf n Rebbi. Lameɛna ulamma itturebba baba ad itbeɛ ddin, asmi yesɛa 17 n sna deg leɛmer-is, mazal ur yufi ara tudert tajdiṭ ɣef i d-ihedder Sidna Ɛisa, mazal ur d-ilul ara abrid wis sin seg yusawen. Lukan ur yesɛedda ara talalit-nni tis snat, tili ur inǧim ara ad ken-yeḥku ayen ara ken-ḥkuɣ iḍ-agi. Iḍra-yas di lweqt lgerra d umenɣi deg tmurt-is. Ittaxer ɣef likul mi yesɛa 15 n sna deg leɛmer-is, iruḥ ad ixdem deg lbiru. Lameɛna awah, ur s-yeɛjib ara. Iruḥ sinna ad ixdem d afellaḥ deg leɛzib. Ad ikker ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ad icɣel s tisita. Imiren mi ifuk ccɣel-is, ad ikrez lqaɛa armi d lmeɣreb, kul ass iɛya. Lameɛna lemɛellem-is d argaz lɛali, d lmumen, yerna d amasiḥi, ma tfehmem lmeɛna isem-agi. Yuɣal mačči kan lemɛellem n uqcic-nni ameẓyan, lameɛna ijmeɛ-it deg uxxam-is am mmi-s, yewwi-t yid-s lḥedd ɣer tajmaɛt n lmumnin, anida yeḥfeḍ abrid amezwaru ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Dinna, di tajmaɛt n lmumnin, baba yeḥfeḍ acḥal i t-iḥemmel Sidna Ɛisa, armi d-yefka tamgerṭ-is i ddnubat-is. Yeḥfeḍ akken Sidna Ɛisa ad d-yuɣal ɣer ddunit yiwen wass. Dɣa ass-nni isefk-as i mkul yiwen ad yerr lḥisab f iman-is d wayen irkul i ixeddem deg ddunit-is. Imir-nni i d-yeɛqel iman-is baba. Mi d-imeyyez wul-is, ifhem belli ur ihegga ara i wass-nni lḥisab. Yerna ur ihegga ara ad immet, ɣas itbeɛ ddin, ɣas kul iḍ uqbel ara yeṭṭes ad iẓẓal. Iḍ-nni, taẓallit-nni i yettẓalla baba tbeddel. Iḍ-nni iqiref s ddnub-is, icekker Rebbi mi d-iceggeɛ Sidna Ɛisa ɣer ddunit ad ixelleṣ ṭṭlaba-ines. Iṭaleb-as i Sidna Ɛisa ad yekcem deg wul-is, ad t-iṣfu. Dɣa yekker s tteḥqiq belli mačči kan isla-yas Sidna Ɛisa, lameɛna yerra-t diɣen d lxelq ajdid s wul iṣfan. Iqbel imir-nni tudert tajdiṭ yettdumun i dayem, akin lmut. Baba isɛa seg wass-nni ɣer tura ttaḥqiq belli s laman s ttukla ɣef Sidna Ɛisa, ad iruḥ ass-nni mi ara yemmet ɣer Rebbi, ad yili yid-s i dayem, alaxaṭer ddnub-nni i t-iferqen yid-s ikkes. Kunwi ttḥessisen, tesɛam ttaḥqiq-agi? Kunwi llan tura d imɣaren icaben, tfehmem lmeɛna n wayagi fell-awen? Inna-d Sidna Ɛisa, win ittḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, isɛa tudert n dayem. Ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛaqab, lameɛna yekka-d seg lmut ɣer tudert. Lḥemdullah, ayagi d tidet. Ddnub iɣleb akk medden, ddnub isɛa udiɣen, isaweḍ-d lḥukuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa, yusa-d yezdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ, asmi yemmut ɣef usɣar. Tudert-agi ɣef i yebɣa ad ken-issefhem baba, tella fell-awen ay atmaten d tisetmatin. Lameɛna win ara tt-iqeblen isefk-as ad iǧhed. Ha, ur ǧehdeɣ ara nekk, ur iǧhid ara baba, ur iǧhed ula yiwen s yiman-is. Lameɛna ḥessiset, ad awen-ɣreɣ seg wawal Ṛebbi, amek tzemrem ad tǧehdem akk i tikli deg ubrid Ṛebbi. D yiwen n nnbi i iketben imeslayen-agi. Yenna-d, acu ɣef teqqareḍ abrid-iw iffer ɣef Sidi Ṛebbi? Ṛebbi-inu ur iwala ara lḥeqq-iw. Ɛni ur tessineḍ ara? Ɛni ur tesliḍ ara Sidi Ṛebbi d Ṛebbi n dayem ixelqen ixfawen n ddunit? Ur iɛeggu ara, ur ifeccel ara. Leɛqel, lḥekma-ines ur ttqisin ara. Ittak lǧehd i win iɛeyyan, ittzeggid zzewwar n win ittmellilen. Ilemẓiyen ɛeggun, feclen, irgazen iǧehden, ttemderkalen, lameɛna wid ittkalen ɣef Sidi Ṛebbi ttɛawaden lǧehd-nsen. Ad ɛlin s wafriwen-nsen am igudar, ad azzlen ur ɛeggun ara, ad lḥun ur fecclen ara. D imeslayen lɛali, yak? Lameɛna ḥaca d win ixeddmen ayen i aɣ-d-iqqar Ṛebbi s imeslayen-agi n nnbi ara ijerrben lǧehd i d-ittak Ṛebbi i lmumen n tidet. Llant tlata leḥwayeǧ i aɣ-yelzmen ma nebɣa ad nǧehhed i tikli deg ubrid Ṛebbi, akken teslam i yimeslayen i awen-ɣriɣ. Wid yettkalen ɣef Sidi Ṛebbi, amek yettkal bunadem ɣef Sidi Ṛebbi? Isefk-as ad iẓẓal, mačči s imeslayen ur ifhim ara, lameɛna seg wul-is, ad s-yini i Ṛebbi amek ixuṣ, ad iqir s ddnub-is, dɣa ad iḥessis imiren i wayen ara s-yini Ṛebbi, ad yerju ṣṣut Ṛebbi i s-iheddren seg wawal-is, akken tsellem iḍ-agi i Ṛebbi i ken-iheddren. Anɛam, ṣṣut n tameṭṭut ay tsellem, lameɛna d imeslayen n Ṛebbi ay ttɛawadeɣ. Igad-agi ittkalen ɣef Sidi Ṛebbi ttɛawaden imiren lǧehd-nsen, ad ɛlin am igudar. Kunwi zedɣen idurar n Leqbayel, tettwalim kul ass igudar ittɛalin nnig tudrin-nwen. Acu ɣef ttɛalin akkagni? Ɛni mačči i wakken ara ẓren mebɛid? Akkagni lmumen n Sidna Ɛisa iteddun di lemɛacra s Ssid-is, ittwali s ṛṛuḥ-is ayen yellan nnig ddunit, ittwali cci lexxart ittujemɛen fell-as sya ɣer zdat, alaxaṭer yella d lweṛt, netta d Lmasiḥ, d lweṛt igenni. Wid ittkalen ɣef Sidi Ṛebbi ad azzlen ur ɛeggun ara. Mi k-isseḍher Ṛebbi acu d lebɣi-ines i tilin-ik deg ddunit, akken tettrajuḍ kul ass ṣṣut-is i k-iheddren, imiren issefk ad tṣubbeḍ seg umkan-nni iqedsen lemɛacra yid-s, ad tazzleḍ s ddwam tazzla ilan zdat-k, ad txedmeḍ lxedma-nni k-ifka Ṛebbi, ad tidireḍ am medden nniḍen i k-d-izzin, lameɛna s lxilaf, ad tersuḍ allen-ik deg Sidna Ɛisa, ilan d ssebba d ukemmel laman-ik. Win yettazzalen deg umkan n lɣara, iḥekkem iman-is i leḥwayeǧ akk. Win yettazzalen s ttukkla ɣef Lmasiḥ, ad yazzel mebla ma ad iɛeggu. Akken iteddu ɣer zdat di lemɛacra s Ssid-is, ittɛawad lǧehd-is, ittɣima d ilemẓi s ttukkla ɣef win ur nɛeggu ara maḍi, win ur nfeccel ara. Ataya lbeɛḍ-nneɣ i yebɣa ad ken-issefhem baba, alaxaṭer yufa yezmer i kulci, s Sidna Ɛisa i t-isseǧehden. Akken ittkel fell-as, iteddu seg wass ɣer wass di lemɛacra yid-s. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur ictar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya ttiliḍ kečč d agellid-iw, ya ttiliḍ. Lxatima, Iyyaw ad nuɣal ɣer ayen i iǧerreb baba, ayen ixdem mi iqabel tudert-agi tajdiṭ sɣur Sidna Ɛisa. Ixdem ayen ɣef ara sseḍḥin kra deg-wen, yekteb a s-yini i yemma-s ayen iḍran. Ay arrac, ay ilemẓiyen, ur ḥeqqret ara yemma-twen. D nutenti i ken-isekcmen ɣer ddunit, d nutenti i ken-ittqewwiten, ala d nutenti i ken-iẓewren di lweqt tawant d leɛtab. Ad tecfum, d yemma-s n baba i t-irebban deg ubrid n lḥeqq. D nettat i t-isseḥfḍen amezwaru ad yagad Ṛebbi. Tefreḥ mi s-tǧaweb s tabrat, tenna-yas i baba ad yekteb a s-yini i gma ayen i s-iḍran. Gma-s ixeddem di ssuq ameqqran deg Lundra, yuɣal idɛa cwiya deg ubrid n Ṛebbi, itbeɛ abrid n leḥram. Lxatima, deffir kra n lweqt, ula d netta yufa tudert tajdiṭ ɣer Sidna Ɛisa. Iruḥ ar tmurt n Budfel, imi i t-isawal Ṛebbi ad isseḥfeḍ abrid n Sidna Ɛisa i yimezdaɣen n tmurt-nni, wid ay semman Iṛumiyen les Esquimaux. Acuɣef i yeǧǧa amkan lɛali di tmurt-is ad iruḥ akkenni ɣer umkan ixlan, iɣummen dima s udfel, anida iqabel ala yiwet tikkelt deg useggas lexbar seg wid-is, lakk d wayen i yeḥwaǧ ad yesɛic iman-is mi ara d-yaweḍ lbabur si tmurt-is? Aseggas kamel weḥd-s gar iberraniyen. Imken ula d kečč, kemmini telliḍ di lḥal-agi, imi telliḍ d amasiḥi, weḥd-k gar wat taddart-ik yellan inselmen. Illa Sidna Ɛisa yid-k, akken illa d xali, akken illa d baba mi t-isawal Ṛebbi ɣer tmurt n Lafrikiya. D Sidna Ɛisa izemren ad k-isseǧhed ula d kečč, kemmini, ad tedduḍ deg ubrid-is mebla ma tfecleḍ. Neɣ imken illa yiwen ur nufi wara tudert-agi ittdumun i d-ittak Sidna Ɛisa i mkul win i d-ittasen ɣur-s. Tzemreḍ iḍ-agi ad tt-tesɛuḍ. Suter-as i Sidna Ɛisa ad k-tt-yefk tura. Ma tebɣiḍ ad tissineḍ tudert-agi i d-ittak Sidna Ɛisa, tbeɛ-it. Ad k-yefk ayen teḥwaǧeḍ ad tezdumeḍ deg usefr-ik ɣer lǧennet, tafat lakk d lǧehd, yerna ad ikkes seg wul-ik fad d laẓ, ad k-isseṛwu s lxir-is. Tektabt ara nceggeɛ i wid ara ɣ-iketben ddurt-agi, isem-is Suis-moi, tbeɛ-iyi. Ketbet ihi i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, sutret tektabt-nni yettusemman Suis-moi. Ad ɛawdeɣ, ma tebɣam ad tqeblem tektabt, ketbet i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. D ayen iḍ-agi, ar lḥaǧ i d-iteddun, ma ur d-yuɣal ara Sidna Ɛisa, beslama, a wen-ibarek Ṛebbi. Win iteddun d Ṛebbi, di tafat ittili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Xef ddnub ittaxxar, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg-s Ṛebbi am yiḍ am wass. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna. Di lexṣaṣ iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Win iteddun d Ṛebbi, iǧhed deg umenɣi, aɛdaw-is iweɛṛen cciṭan. Mi ara t-ijerreb, Ṛebbi ara t-iɣleb, ad yili dima di laman. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. iteddun d Ṛebbi, di lǧennet ad yili, dinna ur ittili.